Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. A nungmi a bia kan hmuh bantuk in a dawtnak, a cat bal lomi, a zaangfahnak, a dih kho lomi ruangah tuzan zongah kan nih sinah Bawipa Thiang Thlarau ai phuang ṭhan i hika hmun ah a salpa ka pa hmang in tuni tiang kan nun ah herh taktakmi a biathli a biathup Thiang Thlarau lawng nih a phuan khawhmi a kan a kan phuanpiaktu kan Pathian min thiang kan thangṭhat i ka pa cung lawmnak tampi kan nei ti kha langhter ta ka duh. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Bawipa nih zeitluk in dah a kan zaangfah ti hi hmurka in chim awk ṭha lo. Ṭha tein na ruah a si ahcun zeitluk in dah Bawipa thangṭhat awk tlak. Ni na khua ka ruah ngaimi thil pakhat te um. Atu tlawmpal ah hin vawlei cungah hin ti le rawl mangṭam a tlung lai ti a tampi in an zumh cang. I cunak in ṭih a nung deuhmi cu thlarau mangṭam tlun si. Zeicahtiah cun ti le rawl hi kan herh bikmi a si lo. Kan herh bikmi cu thlarau ti le rawl a si. A pakhatnak cu thlarau ti rawl a si. Cu tluk i a biapimi cu hika hmun a salpa hmang in tuchun suimilam caan tiang kan sin i a chim tikah hin zeitluk in dah mi thluachuak kan si timi kha van langhter ka duh i thluachuahnak kan timi hi minung tampi na phunphun kan rel ko lai nain cathiang kan zoh tikah mi thluachuak mi thluachuak a ti lengmang mi cu Bawipa dawtnak a hngal i Bawipa dawtnak a pennak chung a nungmi hna le Bawipa he nifatin te hawikomnak a neimi hna kha mi thluachuak. Nifatin te Bawipa Bawipa a ṭihmi ka va hngar hna a ti ṭhan. Mi thluachuak mi ka hngar hna tiah si. Bawipa ṭhatnak kha van langhter ta ka duhmi si. Bawipa na kan zaangfah caah volume 1 kha voi 20 le voi 7 tiang Bawipa nih a kan lim piak. Atu hi volume 2 a voi ngahnak tu zan zong hi Bawipa nih caan ṭha kan pek ṭhan. Amen. Bawi min thangṭha ko seh. Amen. Vancung ah Bawipa duh a tlin bantukin tuzan hika hmun ah a salpa le keimah le thawngṭha ngaimi vialte kan cungah Bawipa pennak phan ko seh. Amen. Bawipa pennak hmun zungzal ko seh. Amen. Ka pa ka i lawm tuk. Amen. Bawipa le ṭhawnnak pe chin ko seh. Amen. Ka hin ka pa Pathian biathli cu Thiang Thlarau nih a kan hrilhfiah lo cun hngalh a har ngaingai caah Si si si. Atu Pathian bia te hi mi pakhat nih Bible ca a rel tikah ai tapnak hmun a thinlung a tuaitam thil atu thil pakhat a si caah khan van hal ta ka duh. Cucu Exodus a ngan pali a hme 24 in 26 chungah Pathian le Moses an i tonnak kong kha si i kha lio i Moses kha Pathian a thah a zalh timi kha kan hmuh i a nupi Zipporah nih khan a fa kha rannak in lung kha mu a lak i a cuarpar tan ti kan hmuh tikah khatluk in Moses nawl a ngaimi mu kha zei ruang dah thah a zalh hnga ti kha minung tampi thinlung zong ah a buai caah khan Si bak si bak. kha te kha zeidah a chim duhmi si ti kha hngalh kan duh en ti. A ṭha tuk ee, ṭha tuk ee. Ṭha tuk ee. Atu tan i Bawipa na kan zaangfah i tete kan khanmi ah hin thil pathum hi biatak tein kan kalpi i pakhatnak cu atu lio i hrinṭhan kan timi mu, khamhfian kan timi mu, khamhfian kan timi hi pakhatnak cu si. Cun pakhatnak cu Thiang Thlarau hrinmi si a hau ti si. Hi Thiang Thlarau hrin lomi cu i fian zong ah khan Thiang Thlarau hrin lomi cu fawi lo. Cu khamhfian kan timi cu Thiang Thlarau Pathian fa sinak ding ah mu Thiang Thlarau hrinmi. Cu hrin hnu ah cun vancung pennak luh ha kan chimmi si. Vancung pennak luh hnu hnu cu ti Bawipa nawl na ngaih lo ahcun a hme bik na phan lai ti si. Hme bik na phan lai. A hme bik na phanh lo in a nawl na ngai ti lo cun a leng na chuak lai ti si. Vancung pennak leng na chuak cun a hat cang rialnak na phan lai ti si ko. Cu tikah tunai Moses kha cu biakam hlun sam u. Biakam hlun chungah Bawipa nih Moses kha a thim i tuah Israel miphunpi kha Israel ram ah phanhpi Canaan ram phanhpi Canaan ram ah Bawipa nawl ngaimi miphun ser a timhmi cu si. Asinain Israel miphun kha sal kum 400 an rak si ah khan nawl an rak ngai tuk. An rak ngai tuk nain Faro ti in an rak ngaimi sa kha nawl ngaihnak kha rak puan si lai cu. I kha lio ah ka chim theumi cu Israel mi hna hi zeiruang kum 400 nawl ngei nun an cawn i leng an chuah cang kan an rak colh mu. Zalonnak an ngah cang kan khan lam han phan kho lo. Kum 400 nawl ngei nun a cawngmi hna nih ni 40 chung te nawl ngei ding an pem lo ruangah kum 40 an i ropi an an i thipi dih. Cucu zeidah citizen kha Pharaoh sin i nawl ngei nun an rak cawnmi kha Bawipa na cawntermi hna kha an pem ti lo i thi ti ah nawl an ngai. Thi ti ah nawl an ngai. Nawl an ngai lo thah sang cu mu. Nawl ngai lo cu thah ko. Thi ti a nawl an ngai, hrem ti a nawl atu lio iမြောက် Korea i kan pa bantukမြောက် Korea kan nau pa bantuk mu nawl an le ma thah ko lai cu. I kha Pharaoh nih thah ko le thi ti a nawl ngai mi kha si. Cucu thi ti nawl ngai mi kha kum 400 a cong nain Bawipa ṭhawnnak vialte vun lang ciammam i Kanaan ram kal dingah an rak chuak i Egypt ram an chuah cangka tein ni 40 a phanh ding a tuah pek komi kha nawl an ngai ti lo i ni 40 te nawl ngaih kha an tlolh men. An tlolh cikcek. An tlolh i Bawipa nih zei ti kha hna kha kha nan lut lai lo ti si nawl ngai lo cu lut ti bak lo nan lut lai lo ti si ko. Ni 40 nawl ngaih lo ruangah. Ni 40 a lut hna lo. Cucu tu i tuzan bia halmi kan pale zong kha mu Bible ca hi khati khan nawl ngei nun nan rel sia cun a lang taktak a lang taktak ka hena cu ka rel pan ka cil te hna chuak a ze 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 kan nu ne kan ni so lang mang na thor tar tuk ya ti a thor tuk e thor tuk na thor tar ning hi cu mi nih hmun a cu la ne lom tuk lai ti o nawl a ngai mi hna nawl ngaih lo fa ning kha i kawl ho ka vun hmang ta lai mu kei kawl lang rian tum ka sa mu nawl a ngaimi cu kan duh taktak. Kan fale zong kan nupi le zong nawl ngaimi cu kan duh taktak. Kan duh taktak mi kan nawl a vun ngaih lo ahcun kan thi deng. Kha kawl hlan te a chi ci do a miat ci ti si mu nupi daw tuk mi hna khi nupi than hmang ti si. Hman bak. Zeilawng nawl a ngaih tuk mi kha vun ngaih lo cang kan vaivuan man cang. Zeitluk kan vaivuan mu kan nunnak tiang khat au. A dik tuk. Kan thluak kan thluak a tlau dih. Hman tuk. I Moses kan nawl a ngai tu kum 80 a ngai i kum 80 i Israel mi hna hruai ding ah a thim cang hnu ah atu khan nawl a ngaih lo nak te a vun a miak khan a that that bak lo cu mus na ka tha deng ti thla lai hon cu a ka tha deng kan a ka tha deng ti thla mu. I kha kha Moses pan tawn i zeidah si ti sian kha kha Exodus ngan pali a hme pakhat nan rel sia cun Moses kha Israel mi hna sin kal a tim lio ah khan a pu a pu sinah Jethro sinah a chim e ti. Ka pu Bawipa na ka chawn i curuangah Israel mi sinah ka va kal lai e an nung man nung lo ti ka thei ti lo a ti. Israel mi sal hna kha an nung man nung lo ti dang thei ti lo kum 40 chungah khan. Kum 40 a pu Jethro sinah kum 40 nawl ngei nun a cawn chung vialte kha Israel ram ah Egypt ram ah phan ti lo. Kha sal hna kha an nung man nung lo ti thei ti lo. Kha kha Jethro sinah a timi biafang aa dawh tukmi cu Moses nih ti tlang cungah Bawipa he an i chawnh hnu ah ti Exodus ngan pali hme hlei riat mu. Then Moses went back home. Bawipa nih chawnh hnu ah Moses inn ah va tlung i ti talk it over to Jethro. Jethro kha va chim e ti. His father-in-law. Jethro cu Israel mi si lo cu. Israel mi si lo cu. Kha kha kan Israel buro ta kan ti le mu kan Khrihfa nih buro ta Khrihfa buro ta Israel mi si bak lo mi kha Jethro kha va chim i ti with your permission lam na ka on ding kan nawl le ti na ka on ding kan nawl. Moses said, I would like to go back to Egypt to visit my family. Egypt i ka unau pawl kha ka va tlawng duh e a ti e ti. I don't even know whether they are still alive. An nung nung lo ti hmanh ka thei ti lo a ti kum 40 chungah khan. Cu tikah Jethro nih khan thluachuah a pek i kal law ti a ti. Ziah Israel mi si lo nih thluachuah a pek. Abraham zong kha mu Salem Bawipa nih thluachuah pek ti si. Ti Jerusalem hi hlan Salem rak si mu. Jerusalem hi hlan Salem khua rak si. Salem Bawipa sinah va phan tikah Salem Bawipa thluachuah pek ti si. Pathian thei lomi kan ti lai Khrihfa kal ding si mu. Cule atu zong Jethro nih thluachuah pek i tlunter a ti. Nawl a ngaimi mi nih kan duh ning hi. Atu ah Kawlram ah kan i Khrihfa nawl ngai usih Kawlram pi kan lak ko hnga. Atu cu zarhpi ni pakhat khan kan fial le sanda kan piah man cang. Zarte ni kan fial le Seven Day pawl in sanda an piah, zarhpi ni kan fial bu dang sanda kan piah. A co ah nawl ngai lomi zungan kan au tikah cun nawl ngai lo ti si kai na zunga voi tam tuk an ka au. An ka au. An ka au ti pon an kan ka hal co nawl na ngai lai lo maw ti ka ngai bak lai ka ti hna. Ai bak hna. Cucu sia na ngaih ding sia cun hi min hi thu lawn ka ti thu ding men ka pek. Kha ka rel ta lai mu ka ti hna e lawn ti ka rel. Ka rel tikah cun kha sia hi thut ding ka sa cawl nan lo ka ngai hau ca nan tial mi a hun nan tial tam hna aho nawl da si timi thei ka duh mu nawl ngeitu hi thei ka duh aho nawl da si hi tiah ka ti hna i aho nawl hmanh si lo ka ti kha zeizong vialte nawl ngeitu atu Kawlram cu pi nawl ngeitu buchung muchi tan sui nawl ngeitu ama nawl in asin ka ka thut bak lai. Atu cu aho nawl hmanh si lo ti ka thu ngam lo. Keimah ka cungah nawl ngeitu ka ngei. Ka cung nawl ngeitu pa nih khan ka thut lai zian nawl na ngai lo ka ti lai. Ka ti cang. Na cung nawl ngeitu cu aho la si ka le bo tan sui zong du pawl hrem khomi si. Hrem khomi. Cungnung bik mu na min tangah ka um. A nawl ka ngai. Curuangah nan timi hi ka thut ding sian ka thut lai i thlan ka thla lai. Silole meitu nan ka pek lai i ka cunglei kha ka pek ve lai ka ti. An duh bak lo. An duh bak lo. Cu zen ti a va tlung ko lo nang cu kan in ti ngam lo an ti. Zeiruangah khai hma su re an ti. Khai timi cu Kawl pawl dan thei tuk cu mu. Turo kong ma ti hma ye bu an ti. Kei kha turo kong ka ti kei ni turo kong ka si lo e ka ti zei dan si phiang ma tu ka ti an thei thiam lo. Khrihfa bia kan hmanmi khi phiang ma tu timi khan thei thiam lo. Turo kong an thei thiam. Chim duhmi cu nawl ngeihnak kha langhter kho si lo. Si si si. Aho nawl kan ngeih ding langhter kho si lo. Cu nih cun hmual a ngei tuk ding bia kan nih Kawlram cu si lo. Min thulon kan ti cang ka in ka thut ah te zeidah cang lai ti an hal colh. Na thut ah hanang na tong lai lo an ti hanang ton lo ding an thut man cang. An thut man cang. I miak din ha cu kan pastor tampi khan thut man cang. Hanang na tong lai lo an ti cang khan thut man cang. A hon kan thut lo ti men hal man ti lo. Cu tikah hanang an thut man hnu ah thaizing kip khan mi na thut cang i zia siang na tuah ti soi. Siang ka tuah lai lo ti an thut cang. Siang ka tuah lai lo biakinn ka tuah lai lo ti an thut cang. Siang na tuah ka tuah lo ti an thut cang i zia na tuah an ti tikah cun tangka pek hau cang. Kha tangka pek kha tu lio chan ah tu lio chan rengun lei cu ti love ki van ti laksawng. Sinan Buddha bata pawl nih cun laksawng ti lo la thu re an ti. La thu re. Khrihfa nih a co a lat an thu tuk an ti. Hman tuk. Cun Buddha ta nan kan zum bak lo. Khrihfa hi ramdang bawmhnak an lak i a co a lat an thu tuk an ti. Zikno. Zikno an pek tuk an ti. Khrihfa nih zikno tam tuk an pek co hi. Cu an kan ti Buddha ta an kan zum bak ti lo. Hman tuk. Kan zum bak ti lo. Curuangah hika hin Moses cu a pu zong kha ṭha tein a lung a ton. Cu a lung a ton tikah Bawipa lung a ton tikah cun ti Bawipa nawl a ngeih lonak tete kha Bawipa nih khan fiang tuk in a langhter. Cucu nunnak pek ding tiang a langhter cu kan nawl a ngaimi hna cu kan nawl a ngaih ding kan duh tuk nak khan zeihmanh kan siang dih cu. Kan sian bantuk khan lungfah nak ra ve cu lungfah nak ra ve cu i kha bian hal nak te kha khaka zawn ti long khan rel sia khan cun tu lio ka chim lengmang mi event kan ti event long long na zoh ahcun na lungthin kha vai vuan dih cang lai Pathian hi dawtnak Pathian si zia kan daw lo ma tu le bura ta pawl kan hal mi Pathian hi dawtnak Pathian si zia kan daw lo kan fale kan dawt hnu ah langmi khi an chim kho ti lo Na fa na dawt tukmi nih na nawl ngaih lo tikah vawlei cungpi zeihmanh ti lo timi kha dawtnak sullam cu si. Kan i dawtnak hi a sullam lo in mu zalon sasawn thla sasawn ya kan ruah lengmang. Sibak. Kha dawtnak i a process mu consequence kha kan tlai kho ti lo kan tlai kho ti lo. Curuangah Bible ca hi voi tampi cu event in an ruah lengmang caah zei he dah lo ti sia tu ah kanmah nu le va mu nu le va kan i um hna i kan um ti hna i kum 20 kum nga kum 30 kan um ti zing khat cu kan i si sual kan i si sual i kan i si sual ah khan minung a lungrang mi cu pakan te hna kan khuai mu cabuai te hna kan thongh Cutik kha lio rak kan lengmi nih khan aze pastor papi nih a nupi daw lo tuk hi ta tiah an kan ti cang. Kha kha mi sin an chim cang. Khan chimmi khan mi theimi vialte ah pastor pa cu pastor lo lo a nupi a velh ti khan sang. Sinan khalan le kan rak i dawtnak vialte khan thei ti lo. Kha lio chan te kha nawl a ngeih lo ruangah maw zei timi kha an tlai kho ti lo. Bawipa le minung kan lak ah nawl ngeihnak ahhin mi tampi cu nawl ngeihnak lei in zoh loin dawtnak lawnglawng kan zoh caah hin a laka nga kan duh ee timi ka chim duh si mu. I a laka timi kha la lengmang ee. Oh, a ṭha tuk ṭha tuk. Zahan na khan ti. Oh. Ana van kan cawnpiakmi te khan a ṭha tuk tiah keimah nunnak ah sullam a ngei tukmi le a dang ca zong sullam ngei lai ti kha ka zum ca le cu he pehtlai in nihin ni suimilam zeitin dah khan na chimmi le nihin i Laimi kan nun he ai pehtlaihnak kong kha tlawmpal te van kal si ti ka duhmi cu Israel mi cu Pathian thimmi Pathian mi an si ti kan nih cu Pathian fa kan si ti usih law ti thimmi cu kan si lo cu mu na minung tampi nih Laimi a kan thim ti kha cu kanmah thinlung cu a rak ti a ti ko eh kha kha cu keimah zong nih ka rak ti ko Lai phun a kan thim ti kha mu vawlei cung khua zakip ah khan a pennak karhter ding ah kha cu zumhnak in ka chim mi si ti le asina tu tan ah Pathian mi le Pathian fa timi le van thleidan piak tikah khatiang kha kan rak hngal kho lo i ka langhter duhmi cu Pathian Israel mi hna zeitluk in tla a dawt hna a mit laifang a chiah hna timi kha mu Bible kan hmuh. I sal an tang. Sal an tan tikah kan nih sal tang sal tang sal tang kan van ti nain nang nih biafak na hman mi cu nawl ngeih nu a cawnter hna na timi te kha a ṭha tuk ma kha le ka chim duhmi cu a sini a te ni hin ah Laimi hi Te Norway kan kal, Denmark kan kal, US kan kal, ram kip kan phan hna le Bawipa na thlua kan chuah e tiah phunphun kan ti le tahchunhnak ah thluachuah kan ti tik hin a chim ning zong phun tampi um lai ti. Atu na chimmi hoih in oh nun a kan cawnter caah thluachuah kan hmu ti ma si hnga asilo atu Israel mi hna cungah Pathian a tuah ning le tu nihin Laimi kan cung i Bawipa a tuah mi hi a kalṭi kho maw ka zawn te hi cun Laimi nih hin Bawipa a tuah mi cung hin zeitin luput in le zeitin dah kal kan hlan awk si Ṭha tuk ṭha tuk ṭha tuk Timi kha. Ṭha tuk tak ṭha tuk tak Ni ni ah kan Laimi Bawipa Pathian nih a kan thim tiah kan rak chimmi pawl kha Baibal ca kan relmi tlawm tuk ruangah a rak si kho. Si kho. Zei ruangah ti keimah zong kha kham tuk kha saupi ka rak aupi ve. Zeitik na ka aupi Rangoon te ka tu kai leng ka aupi cang. Cun Baibal ca ka rel bak lo. Si si si. Baibal ca rel lo bang ka rak aupi. Zei ruangah kan pale nih na kan chimh ca kan ka zum bak ko. Si. Kan hmel le na kan chimh ca ka zum bak ko. Kan pale zong kha Baibal ca rak rel ve lo i. Cucu kan nih kha biakam hlun le biakam thar kha pem lo in Bible ca kan kau mi paoh kha kan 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 lak cang. Kan copy cang. Cutikah Jeremiah ngan 29 hme 30 le Jeremiah ngan 29 hme 11 kan ti nan ca ka tim zik le nih ka hngal kan lak cang. Cun Jeremiah 33 hme 3 ka au lo kan chon hna le a sang bik le a thukmi vialte kan pek hna kan lak colh tikah copy bak kha si cang. Zei ruang dah chim timi kha kan doi ti lo. Hi zei ruang chim timi kan doi lo ruang te ah khan zeidah dah kan Laimi tu lio i Bawipa nih kan zaangfai Khrihfa kan rak simi te kha thluachuah tlawm te kan i cawk mi kan kan phur kho ti lo kan ceipi ngai kan ceipi ngai i atu lio ngai mi pawl hi Laimi Lai holh ka holh ca mu Laimi kan tam lai kei cu Bawipa ka zaangfai Korea hawikom tam tuk ka ngei Korea tamai hi thongkhat zakua kum hin ka tlaih khawh. Thongkhat zakua zirun cu ka tlai kho ve lo mu. Thongkhat zakua kum hnih in ka tlaih khawh i kum hnih in thongkhat zakua kum ruk in kum 12 in ka dawi khawh ka dawi khawh. I zei na ka dawi khawh cun Korea thlarau lei pa tampi he kan i kan i komh caah khan kha kha ka dawi khawh ve i Korea ka thlarau lei pa tampi kan i komh i Korea thluachuah kong ka chim khan ka lung a hung pem cuahmah Babazarel hi kaa hruhpi ve cang. I Korea pawl nih zei an ti Bawipa nih Bible na rel tikah ti tuanbia rel na rel lai lo ti si. Tuanbia rel na rel si ahcun a tluang tlam lawng na thei lai ti si. Bible na rel tikah biafang vialte kha na zoh lai ti si. Na zoh lai i Thiang Thlarau nih an an pemh te lai. Na pemh lo zong na thinphang hlah kaltak ko. Kaltak rel ko. Rel lengmang di lengmang ko. Na phanh caan na phanh tikah na pemh te lai. Atu bak a pemh naa zuam si ahcun na phanh lomi tam tung na rel lai ti si. Hi Bible ca hi nangmah ca chuahmi si lo ti vawlei cung pi ca chuahmi si ati. Sibak. Ko thau le pa nih khan hi Bible nangmah ca chuah pengmi si lo vawlei cung pi ca tuahmi si vawlei cung pi ca tuahmi khan nangmah nih pemh na tim ahcun na tei lai lo ati. Na nolh lengmang na nolh lengmang na nolh voi zakhat hrawng na phanh hnu cun ti tampi na pem ve lai na a zate na pem hlei lo ti. Kan nih Laimi cu kan kau mi paoh pem kan i tim cang cu. Sibak sibak. Kan vun kau cang kan pem kan i tim lengmang cang. Cutikah process timi kha aa tlai kho ti lo. Nu le va a daw tuk mi ruang an i dawt tuk timi kan tlai kho lo bantuk si mu. Si. Cutikah cun tunai biahalnak te kan vun zoh lai i Israel mi hna le tu Korea pawl tunai Laimi Pathian nih a kan thim ti kan timi te khan mu. Mizo zong nih Pathian a kan thim an ti ve mu. Ti ve ko. Mara zong nih an ti ve i Ti ve. atu vawlei cu Pathian a kan thim timi hi kan um ngai cu. Zei ruang dah khat khan kan ti timi kan vun zoh tikah Bawipa nih Abraham kha a chim lio ah khan mu ka nawl na ngaih ahcun thluachuah kan pek lai ti. Kha thluachuah an pekmi kha ti vawlei khi chan thong khat tiang a ti. I Israel mi hi chan thong khat tiang thluachuah kam hna. Chan thong khat. Atu hi Jesuh Khrih a ra i vancung pennak kan pek i biakam thar a ra i Israel mi cu biakam thar an co rih lo. Zeiruang dah chan thong khat an i bochan cang. Chan thong khat bang nawl an ngai cang. Atu hi Abraham hi atu tu an chan hi mu chan 180 lawng si rih. Chan 180 si tikah cun annih kha chan 8 kan nei ti an ruah cang. An ruah i Israel mi cu Bawipa nih chan thong khat ah kan umpi lai ti khan zum tuk cang caah mu biakam thar kha zei an rel ti lo. I Israel mi hna i an buai bikmi cu Bawipa nawl ngaih kha si ko an buai bik. Abraham fa i an buai bikmi cu Bawipa nawl ngaih kha si ko. Bawipa nih a thimmi miphun an sinah an nawl an ngaih lo ruangah khan an tuar tuk, an tuar tuk, an tuar tuk, an tuar tuk, an tuar tuk. Sam Sam 24 le Sam 26 ah mu ka van zoh te lai mu. Sam Sam 124 le Sam 127. Sam 124 hi David hla si. Sam 127 hi Solomon hla si. David nih zei ti Bawipa nih kan umpi hlah selaw ti kan ral hna nih ei bang an kan ei lai ti. Kan sa kha. Vawlei mi nih hin ei bang an kan ei lai ti cang. Bawipa nawl ngai mi kha ei an tim cang. Ei an tim cang. Atu zong hi Taluk ram ah cun zoh lo mu Khrihfa cu ei bang an tim cu. Tha bang an tim cu. Khrihfa an thah mi tam khon hi Taluk ram ah ka va kal i ka di kha Taluk Hong Kong ah kan phan. Cule hi ka le Kawlram ramri lei ah Australia kan va phan an kan chim cu Khrihfa an thah ning hi mak tuk. An mak tuk, mak tuk an thah. Kha Bawipa nih kan umpi hlah selaw kan ral nih kan sa ei bang an kan ei lai ati. Solomon nih 127 phuam zei ti Bawipa nih inn a sak lo ahcun ti a sakmi inn vialte hi pakpalawng si ti. Bawipa nih khua umpi lo ahcun khua vialte hi pakpalawng si ati. Kha Solomon le David an kal ning ah mu David cu Bawipa bochannak kha fak tuk a chim. Solomon cu Bawipa bochannak kha chim ti lo, um hlah seh law ti men kha si. Bawipa i tel hlah seh law ti ti lo. Solomon cu Bawipa i tel hlah seh law ti tiang kha kalpi khawh. David cu Bawipa nih ka bawm hlah seh law ti bang a kal. Curuangah 124 a donghnak ah maw Bawipa a chimmi te ka duh tukmi cu maw Bawipa ka bawm ko law van vialte uktu le vawlei uktu aw ti. A cawisan ning hi mu. Solomon cu lo pakpalong pakpalong ti cang. Pakpalong pakpalong ti cang. Bawipa a tel lo cun pakpalong ti so cang. I kan nawl ngeih ning kha rak i thlau tuk. Rak i thlau tuk. Cutikah atu Israel mi khi Bawipa thimmi cu an si cang i mu kum chan thong kha thluachuah kan pek lai tiah ti caah atu cu Israel mi za zeidah herh nawl ngei lo lawng herh cang. Israel mi kha Bawipa miphun si ding ah tuah hau ti lo. Nawl ngei lo lawng hau. Nawl an ngai ahcun vawlei cung vialte kan thlah hna lai ti. Kan kuat hna lai vawlei cung vialte an in zoh lai Bawipa Pathian keimah an ka thei lai ti. Nawl an ngai lo caah vawlei cung thlah len nan mu. Ho hmanh an thleng kho lo. Kha tu cu biakam thar ra. Biakam thar ra tu biakam thar pawl nih vawlei cung vialte kan phan cang. Israel mi an phan kho ti lo. Biakam thar kha vawlei cung vialte kan phan tikah atu Korea pawl ka vun chim ta lai mu 1900 kum hnih in. Thluachuah hi ti. Kan pale pawl an chim dak mu atu ah kan hnulei AD 90, AD 100, AD 150, AD 200, AD 250, AD 300, AD 350, AD 400 lio ah hin kan pale pawl hi mu atu i Paul thawngtha chimnak pawl kha Khrihfabu pasarih te pawl kha thluachuah co hmasa ding can si. Bawipa Jesuh nih zei ti thluachuah an comi kha sa an kalpi man lo. AD 90 cu an vaivuanpi cang. An vaivuanpi cang i biathlam a ngan pahnih ah zei ti Khrihfabu pasarih kha Bawipa na chawnh cang. Ka ra bak lai ti an mah sinah khan ka ra lai i nan tuh ning te ngam peng hna ti cang. Khakha tulio mi tampi nih cun khi vawlei dong tikah biaceihnak ni an ruah lengmang. Bawipa hi tu hi kan Khrihfabu kip ah ra timi kan thei lo. Kan khua kip ah ra, kan ram kip ah ra timi kan thei lo. Vancung pennak ah ra timi kan thei lo. Vancung pennak kan kal. Tulio Khrihfa cu vancung pennak kha pem ti lo in thi tikah vancung phan dang tikah temalun timi mu. Thi hnu ah after that tin kan kalpi zung caah khan kan nun lio kha harnak kan ton Bawipa bawmhnak kan hal cu si a nawl ngai in kal kan i tim ti lo. Kha Korea cu khati khan 1906 ah khan revival zung ti si. Revival kha Pyongyang ah tlung ti si. Chaklei Korea, Chaklei Korea. Chaklei Korea Pyongyang revival tlung i 1906 ah revival tlungmi Korea cu Chaklei Korea Pyongyang cu mu 1944 ah kum 40 phan tikah communist nih lak cang. Chaklei Korea kha communist nih lak i communist nih atu i atu i an bawipa pa pa hi Kim Il Sung nih lak cang. Kim Il Sung nih lak i Khrihfa vialte ka tha tim cang. Khrihfa vialte tha tim meithal in a kah hna, vailam in a kah hna, a thah hna. Cun Khrihfa vialte kha Han Riva timi Han tiva kha tan i tlik a hau. Han tiva tan lomi paoh cu thah si ko. Han tiva tan mi lawng khan luat. Han tiva an tan ah hin ti si. Kha zeihmanh nih phorh lo ti si cu. Anmah pum luat ding hmanh meithal kah a hau ca khan an pum te lawng luat. Cu tikah mirum vialte an tli duh lo, an thi ko. Phaisa ngeimi, inn le lo ngeimi, tangka ngeimi an tli duh bak lo an thi ko. North Korea. Bawipa nawl ka ngai lai timi cu an tlik tak bak ko. An tlik tak i ti Han Riva an rak lawn i Saul timi hi calo ahcun cu i a tlimi pawl le an i dornak si ti si. Cu Saul ahcun rawl an ul. Rawl an ul i atu Paul Yong Ki Chu a nupi nu pawl hi rawl an ul i 1944, 45, 46 khin rawl ul cu tiah cu rawl ulmi pawl nih khan Tang Korea Seoul pi kha revival an tlunpi ti si. Cutikah Tang Korea cu thluachuah sorry. Thlacha un cho ciammam i thong kan zok 44 thlacha cho ah thok i 84 tiang mu kum 40 ah thok. 44 vun phan tikah zeidah an ton? Pathian a kan thim an ti cang. Pathian fa kan si ti lo. Pathian thimmi kan si an ti cang. Khan ni khan an thluachuah cak thal ko tu. Tui ko thluachuah tla thluahmah ko. Tla thluahmah ko. Paul ki chu zong thong tla. Korea pastor a pawl hlomi vialte tla thluahmah ko. Tla thluahmah ko. Pathian nih a kan thim an ti cang ka an tla thluahmah ko. Pathian fa an sinak pe kha vawlei cung ki phor loin. Zei an ti Korea tu hi cheukhat Korea cu ti i lo mu i lo din lo thlacam khi a tuah mi an um. Matam se su tong khi mu thongkhat zakua somruk a thok min tampi atu hi thongkhat zakua somruk a thong pawl cu kum somruk phan cu mu tu te ha an ngol ri lo kha pawl kha zeidah an cang hika bak Jesuh tum lai te an ti cang hika thla kan cam dak Jesuh tum lai te an ti cang i an tla thluahmah ko an tla atu hi cuka cu pawl cu kanmah 94 kan va kal le kha cu va zoh ding kan si nain thlarau lei pa pawl zei an ti nan zoh ahcun nan vai vuan lai nan duh le zoh nan duh le zoh hlah kan ti zei ruangah hika Jesuh tum lai nin ti te lai i nan nan zumhmi vialte khan nan vai vuan pi lai an ti ni Jesuh tum lai timi le Pathian a kan thim ti le khan kal i Bible cahlun lei kha Israel kawpi an tuah cang kawpi an tuah cang i Korea ah hin Israel miphun Pathian mi kawpi tuah miphun vialte tu hin tla thluahmah cang Pathian fa sinak lei in tangdor nun a kalmi pawl cu an tla rih lo sinain tu hi kum zakhat a phan i Korea thluachuah hi a sau bik si an ti tu hi vawlei cung ah hin kum zakhat sau bik si ti si cu kum zakhat cu an kalpi kho ti lo tu cu Korea cu American zong kha an rak kalpi kho lo thongkhat za sarih kum 27 ah mu revival voi khatnak thongkhat za sarih 92 ah revival voi hnihnak thongkhat za riat 30 ah revival voi thumnak thongkhat za riat 51 ah revival voi linak cu voi linak ah khan Moody te khan si America pi khan ṭhangter colh atu cu thongkhat za kua kum 20 ah khan tla cang ti si tla cang Billy Graham nih khan thongkhat za kua 49 a thawh ṭhan hoi tu Billy Graham thawh ṭhan mi kha tu hi a tla cang ti si atu hi atu hi American police tu hi revival cung la tiah ti ve ko hi ti ve ko hi Pathian fa kan sinak lang ṭhan ti ko hi mu sual ngaihchihnak i cahlun kopi kan va tuah sual lengmang kha kan va tuah pakhat zei dah ṭihnung miphun thleidan nak lengmang Korea bawipa na kan thim timi mu atu Mizo zong bawipa na kan thim ti miphun thlen na lengmang Mara le zong miphun thlen na kha miphun thlen ngei pawl an thangcho ti lo tla thluahmah cang miphun thleidannak um loin a kalmi lawnglawng kha thluachuah pek hna i cute cutu na van van chim bantuk khan khamnak thawngtha chimmi hi vawlei cung vialte bawipa na kan kal i kan kal i sinain khamnak thawngtha kan chimmi kha event pakhat lawng kan chim caah mu luatnak zalonnak pakhat lawng kan chim caah khan a nawl ngeihnak kan chim lo tikah khan kan sinah a hrin ṭhanmi pawl kha an vaivuan dih harnaan tong dih harnaan ton te kan nih kha a zei kan thiam ti lo bawipa nawl ngei lei kan cawnpiak kho ti lo i atu Kawlram hei hna cu bawipa na kan zaangfai ramdang bawmhnak te hna an kan pek caah Rangoon ah khin tuk hi Khrihfa bawipa hruaitu tampi kan nei i Kawlmi te hna khi thawngṭha va chim an i thlen tikah khin bawipa nawl ngei khan cawnpiak kho ti lo i Bura dan ka luat timi khan chim cang i Bura da ṭhatlonak khan chim cang. Bura da ṭhatlonak lawng te khan Khrihfa ṭhatnak khan chim tikah cun an an kan vaivuanter dih. Culen Bawipa nawl khan an ngai fawn lo. Nawl ngei lo bak in bawmhnak nga an duh cang. Cutikah tha ba tak timi te kha a lang chin lengmang i atu cu cawa hrimhrim nih khin zei in ti nizan zong na ka hal mu lampi a hlun khami pawl khi ti aho nih dah co e na timi kha mu phungki pawl lampi a hlun khami pawl khi thongkhat zakua sawmkua le kum hnin lampi a hlun khan thok lampi hlun khan bu chuk hin na thok mi mi thongkhat zakua sawmkua le kum hnin lampi a hlun khan thok i zei an ti phungji tu che ti si phungki nih fangkhat a ngah ti si cun a hlu khan tu ta che cu le man da ta che ti si i kha hluan khan mi kha phungki nih cheu thum cheu khat a hluan khan mi pawl kan cheu thum cheu khat man dan an tuah hnawh mi kha cheu thum cheu khat an pek ti si kha kan i Khrihfa zong kha kha ti khan an kha kharuahnak kha buchuk hin a theih tuk caah khan kan i Khrihfa zong kha zeidah kan tuah ramdang bawmhnak kan lakter ve tin ru ta nga ru ta chet ti an tuah ve an kan eipi ve hmia sare an ti hmia sare ramdang bawmhnak kan lakter hna lai anmah cheukhat kanmah cheukhat anmah ta kan lak kan chuh hna cun ṭha lo cheukhat ei piak ti si cheukhat an kan ei piak ti si atu ramdang bawmhnak lai tampi cu cheukhat ei piak lo cu ngah lo ei piak ko ei piak ko kha kha tuna ka chim kei cu min an ka thut tikah ka thut lo zei ruangah aho nih dah ka thut timi thei ka duh a nawl ka ngai lai ka ti tikah cun aho hmanh nih an thut lo ti si si ahcun nawl timi cu a meng timi cu pek tu hau bu chut tan suan ka pek ahcun ka thut bak lai. Khakha lat einak caan tuahmi a si cung. Cu ruang mi tampi cu lat pek te hna khi thluachuah kan ruah a hman tuk. Ah siapa lat kan pek ṭha ko lo maw ti zei ruangah a ṭhan nan ti di cu rian kan tuah duhmi kan tuah kho hi te to nan tuah duhmi nan tuah kho nan bo lo ta an i theih sual tuk. Nanmah Khrihfa hi a co lan nan pek tuk. An kan ti cang. Cun na va ngah duhmi cu bo ta cu a si hoi. Cucu lat nan na pek tuk an ti hoi cang. Aa dawn kham lo maw? Bawipa nih lat pe hrim lo tiah ti ko cu teh. Na nunnak hmanh na pe la duh deuh lai ti ko cu teh. Mu. Cun nawl a ngaimi cu ti tangka an pe lo. An lungput an pek mu. Lungthin an pek tim te kha. Kei cu ka lungput te ka pek tikah an ka theithiam tuk ne hnu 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 ah hin cun miak te hna cu zung an ngat au poah hin zei an ti paramia hmai no mane bu an ka ti lengmang ke ma kha. Kan in zoh kan in zoh kan in theih tuk ko ee. General le lu be kan thluak kan nei ko an ti. Thluak kan nei tuk ko ee. Kan in zoh kan in zoh kan in theih tuk ko an ka ti. I zei an ti va ngol hrim hlah an ti. Kawlram ah nangmah bantuk ummi hi thluachuah si va ngol hlah an ka ti ko. Cucu Buddha tabang nan ka ti ve ko. Nangmah bantuk minung kan neimi thluachuah si ti ko. Chim duhmi cu lungput nawl ngeih kha aho paoh nih an duh. Aho paoh nan duh. Aho paoh nan duh. Sa tu lio cu biaknak le tam tuk ca hen mu Khrihfa tu nih an ka duh lo. Buddha ta lut cang an ka ti cheukhat nih. Ah ni cu Buddha ta ha komi Buddha ta lut cang. Buddha ta ṭhatnak lawng te chim ti le khan ka la hoi cang. Doctrine le pawl ni har ngai ta. Ni har ngai. Lo te. Si. Atu na van chimmi lat na van timi ah khan te atu lio ah hin Hakha Thantlang mu Laitlang ah lat pek atu i ziknawh kha a tam kho taktak. A si bak a si bak. Atu lio ah hin cucu te nihin ni ah lat an lat kha an pek hna i zik an nawh hna i contract kha an ngah hna i te an rum loi mai ko te. Si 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 si. Cucu te Laimi phun ca tiang ah chiatsernak ai cang kho maw? A ṭha tuk ee. Ṭha tuk ee. Ṭha tuk ee. A si bak, a si bak. Lat a pemi cu thluachuah an co lai lo tiah ti cang i Bawipa nih a zoh zia thiam lo ahcun an thei lai lo nain a zoh zia thiam zia lang tuk ko ta. Lang tuk ko. Zei ruangah dah Laimi nih lat kan pek? Asile Laimi cu Khrihfa kan si lo maw? Khrihfa kan si. Khrihfa cu Pathian fa kan si lo maw? Pathian fa kan si. Pathian fa kan si zei ruangah dah lat pek cu hau? Kan pa nih rak ka hal kan pek hna ti fawn. Bawipa Jesuh nih rak ka hal kan pek hna ti fawn. Bawipa Jesuh kan pek hna ti ko mi zei ruangah dah lat pek cu hau. I tangka an kawl caah si lai i tangka kha an biak cang caah khan si lai kha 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 hna kha nawl ngeih ding na cawnpiak te zeitluk lan har te lai timi kha mu an har tuk te lai. An har tuk te lai. Tangka a bia cangmi cu nawl ngeih ding cawnpiak fawi ti lo. Nunnak te hna pek tik lawng khan ngai chih lai. Ngai chih lai. E nunnak pek thi dengmang lawng i ngai chih khi kan Laitlang le cu khi khamhfian an ti mu a ṭha ngai. Rangoon zong ah khamhfian an ti. Kai hna cu Rangoon ah Bawipa ka zangfah kum 20 le kum nga tuan i Kawlmi he rian kan tuan ti. I Kawlmi hrinṭhan pawl he kan tuan ti zei an ti. Ka tuan tuan ti pa uncle ka ti mu ka uncle kha Kawlmi si. Sia a ka ti Jesu lo be Jesu lo be ti Lai holh singa vel ngei nang te mu Bawipa ṭha tuk niang mu Jesu lo be Jesu lo be on zei dah Jesu lo cu ka ti sizung ah ka va kal i sizung ah kai mi pa ka thongtha ka va chim i a hrin ṭhan a thi tikah vancung phan lai tiah ka ti aw si maw ti aw cucu a thi tikah vancung phan ding lawng cu na va chim ti aw si tak e ziah a dam ding na chim lo a dam kho ti lo zei ruang a dam kho ti lo ti na theih khawh Bawipa nih kan dam na hla ti tung ziah a dam ding in chim lo in vancung phan lawng na va chim e kan i Kawlram cu thi lai i vancung phannak i fian khi he te kan zuan hnawh hna a thi dingmi damter lei kan zuan hnawh ti lo kan zuan hnawh ti lo vancung pennak lupi kan zuan hnawh ti lo e cucu kan upa he ka chim ka uncle o na chim hi a ṭha tuk e asinain thi lai i vancung phat na zuammi kha Bawipa na duh lai ti khawh si lo zei ruangah a nawl ngaih loin na chim caah mu atu an keimah ka nawl ngai loin mu amah kha mu rian kan ṭuan ti keimah ka nawl ngai lo tangka rak hal lo kan pe lo kan pe lo ka nawl na ngai kan pek bak lai atu cu ka pa bantuk kan chia i zung an tuan i ka pa ka pa kan ti laphak kan dang zeizong te kan dang ka nawl ngai lo um to lo kan pe lo nawl ngaih lo lang lo nawl ngaih cun hal lo zong pek si ko pek si ko pek si ko nang cu nawl ngaih nang na chim ti lo i atu cu vancung phan nang alakan na pek aho nih dah vancung phan nang nawl pe lan ti timi ka hal i amah zong kha khuaruahhar oh ai sun Khristian ke kheda be ti ti Khrihfa cu har tuk cu ta ti kha nawl a ngai lomi cu a foinak lawng khan duh Sabak a foinak lawng khan duh a har taktak foinak lawng khan duh a siat e atu i kan van chimmi paper ah khan te ka ta khan zik kha an nawh hna i contract an van hmuh tikah Evangelist pawl auh hna, pastor pawl auh hna. Bawipa ṭha tuk. Mu Bawipa nih contact a kan pek le cuzah kan miak e an ti le he tiah mu lawmnak kan chim le he tiah thlan cam piak hna. Evangelist pawl zong an thei ko. Mu thil sining kha. Sinain an cohlan piak hna ti lei cu. Si bak si bak. Oh, cu anmah zong nih cun ziknawhmi kha nihin ah hin Si bak. Pathian duhmi a si ko ti tluk in an thil on ruah cang. Si bak si bak si bak. Cucu teh chiatsernak kan phan cang tinak si maw? Cu bantuk thinlung kan ngeihmi cu. Si bak si bak. I na biafang te khan mu chiatsernak na vun ti caah khan mu kan nih kha chiatsernak direct kan lak caah khan nawl ngei lo kha a thawk le kha ka thei thiam a va tla cang ti cule thluachuah kan ti ti khin nawl ngeih thawk le kan kal cang cang cu tikah tu ni cu nawl ngeih kha ni tim lo i thluachuah timi kha ni cu tangka an ruah cang si tangka an ruah cang si bak cu tangka an ruah ca kan nawl ngeih lo ngah kho sang cu atu ah mi tampi cu ti ni na ka chimmi pantan yoga mu pantan yoga timi cu ti na tinmi kha nawl ngeih in man nga lai nawl ngeih lo tiah biahal na ra selo nawl ngeih lo ngah foi deuh Si bak. Nawl ngei nga har deuh. Si bak. E pantai yoga me hol destination disease ti si mu. Phial lam pawl cu ti pantai yoga an nei an ti. Quick fix mindset pawl cu nawl ngei lo phiat pantai phan an duh. Atu Kawlram i kanmah yuksin minta mintami vialte le asudaw vialte le hlaphuatu vialte khi quick fix mindset a ngeimi an tam taktak. Ka theihmi an tam tuk. Ka theihmi an tam tuk i ani cu midang tangka zong hman in hlasak colh i rum colh. Midang tangka va cawi hman piak dih rum colh i midang kha pek ti lo. Kham dah ruat mi an tam tuk. Quick fix mindset an nei. A ruat mi an tam tuk tikah khin ka zoh hna ah khin zaangfak tuk an si. Sen aa chim kho lo. Chim kho lo. I pan nai timi na tinhmi kha Nawl ngeih man a phan lai ngeih loin ti si tikah cun Baibal chim bantuk mu na tinhmi phan dingah lampi man zul lai lamkau kha mu inn sak dingah lungcung man sak lai thase ah ti ka sang i thase sak ca foi tuk lungcung sak ca har tuk lamkau zul ca foi tuk lampi cu foi lo ca Jesuh nih lampi kha i thim u ti bak ko cule lungcung ah sak i thim u ti bak ko zeiruang ah lim hmasa le di hmasa le phan zok kha ni khan thluachuah pe lo. Ruah sur tikah thlichia hran tikah ti a lian tikah ti pathum te lawng chim mu ti lian le ruah sur le thli hran tikah ti thase cung inn cu zeitluk ah dawh lawng kha fenh cang ti kha kha thase lawng kha fenh lo ti inn lawng fenh lo a ngeitu pa kha fenh chih ti ngeitu pa fenh chih kha kan i kha te na kha Bible kan rel lo mo nan zei kan rel lo cu mu a ngeitu pa fenh chih cu fak tuk lo mo fak tuk fak tuk Ni ni ah kha tangka ngeitu pawl fenh chih hna. Lungcung sami cu ti ruah a sur ti a lian thlichia hrang tikah ti a inn zong kha a him i amah zong him kha inn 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 ah him lo hmanh ah mu amah him hman tam tuk cang cu a inn zong kha him i amah zong him ni ni hi Bible hi an rel lengmang ko na nawl ngei nun cawnpiak timi hong kan tlai kho lo kan tlai kho lo atu zong hi Kawlram cu mirum an tam tuk i Mirum si nu cu kan kaw pa nih bia chimmi ka thei bal i pasan shi yai sa lu ya de ti. Lu gu ta lu long ya de ti. Pasan shi. Cucu zeidah si hnga ka ti ka ruat i pasan shi yai sa lu ya de lu gu ta lu long ya de tangka kawl mi cu dawtnak ngei lo mi si lai cu. I kan kaw cu thing thing te do zuar mi si cu. Cu na zuar mi. Cu nan zuar an i that thluahmah ko. An i that mi cu mi hmai cu an i that lo cu mu. Thli te an that ko. Aulan he an i that, an i doi pah, an i ei pah. That thluahmah ko. I kan pa lan chim bantukin a puak mi meithal cu an hmang lo i a puak lo mi meithal hman lai cu. Phaisa ngeih kha mu. Chung le atu i ka chim lengmang mi Bible ca hi cu minung nih a zate voi tampi rel kha kan har caah ke zong hi Bible ca zate rel hi ka har ve ca mu voi zakhat hong ka phan. Sa tu Stephen Covey ka timi seven habit le eight habit cu a hme te voi song nga hong rel cang. Cu ahcun zei ti ti sia cun mu pakhat nak te nawl a ngaimi number one cu nawl ngai cu si. Nawl a ngaimi cu ti khi dong tiang phan dingmi khi a foi tuk ai ti. A foi tuk. Pakhat nak te kha. Cu pakhat nak tuah lo a dang pahnih pathum na dawi ahcun zeitik hmanh na phan lai lo ti. Na phan lai lo ti. Tlungpi te. Pakhat nak na thok lo i pahnih nak na thok ah pathum nak na thok ahcun ti na tla te lai ti. Na tlak tikah cun ahohmanh nin kham kho te lo ti. Pakhat nak a thok mi lawng kha pasarih nak phan ti. Pasarih nak pariat nak cu great timi mu. Baibal sin nih a ngan bik timi kha lai holh Biggest lo greatest great an phan ti. Great phan cangmi cu ti zeihmanh ne hrok kho ti lo. Lungput ruahning hmuhning zeizong vialte kha hrok kho ti lo ti a hrok kho ti lo. I pakhat nawl nawl ngeih nak bak so nawl ngeih bak kha. I pakhat nak na thok lo ahcun ti a laifang na thokmi vialte kha a cim te lai ti si ko. A cim te lai. I kei cu kha kha ka ka duh ngai cu i ka ral ka te ka har tuk ve i voi li voi nga ka rel tiang hi ka theithiam lo i ka lungdong tuk. Hi tluk a harmi hi maw ka ti a rak har si lo. Nawl kan rak ngeih lo ca khan rak si. I nawl ngeih hnu khan a foi. A foi tak. Atu nawl ka ngai a foi tuk cang. Vanlawng cung te hna khi tu Rangoon ka rak zong mi vanlawng cung ah khin a zate rel man ko. Vanlawng cung te hna khin. Nazi pahlei nga long rau cu mu. Khi ve Hong Kong in Chicago hi nai hlei nga kan rau a zate rel man ko. Zeilon dah ka foi tuk cang. Ka kalpi mi kha foi tuk cang. E minung hi zeitik dah kan i foi kan tuah lengmang mi kan i foi. Tuah lo kan i foi kho lo. Tha tuk. Tha tak. I atu nai kan van chimmi Pathian mi timi le te Pathian fa timi te ah khan na van telmi te Pathian mi le Pathian fa identify tuahnak te kha na van chim pah in ka van hngalh te. Ziati cun kanmah le kanmah zong na chim tikah hin Pathian mi maw ka si Pathian fa ti kha mah te khan te i zoh hauh lai caah khan na van chimmi khan Pathian fa sinak a kengmi cu thlennak an ngei timi a lo ngai. Pathian Pathian fa Pathian mi sinak maw Pathian fa sin a kengmi cu thlennak an ngei lo. Ti bantuk khan lungput te. Ka na van chim mi a lo ngai ka van tlaih mi ka te. Pathian mi Israel mi cu Gentile vialte in thlen an cang. Israel lungput kan hman ahcun thleidannak ra colh cang. Korea Jesuh ṭum lai tim cu thleidannak sang cu. Atu Bawipa na kan ngaithiam seh mu. A hman mi ka chim si sina a hman zong ah khan maw pawl lo mu va tlau ko seh mu. Atu Korea ka hawikom pawl hi Pathian mi kan si ti an ti cang caah khan mi an nautat cang. Atu kei hna Kawl mi ka si Korea he ring tuan ti an kan nautat man cang. An kan nautat te ka hawi le hi an tlu dih. Korea hi an tlu tak. Atu Philippines sang kai ti mial an tlu dih. Tlu dih. Khoi ka lan tluk tangka an tlu colh ko. Tangka le nu an tlu colh ko. I Korea Philippines siang kai lo ka hoi ka kom thabik tu i a ka chom tu ka zohkhenh tu tampi hi tangka tlumi le nu tlumi an tam tak. Zero nan tluk kha thleidannak nih khan. Cule mirang holh an holh duh bak lo. An thleidan tuk cang. An cawn an cawng duh bak lo. Cucu mirang na an ngei ti nak No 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 tan nang nei le cu an mah holh kha hmailei ah vawlei cung an hman lai tiah an ruah cu. An ṭan tuk. Hmailei cu Korea holh hi vawlei cung an hman lai tiah an ruah cang cu thluachuah kan pek cang. Pathian nih a kan thim cang caah hin an ti. Korea holh hi vawlei cung vialte kan kalpi lai i Korea holh holh dih te lai tiah an ruah cu. Mara pawl zong nih Mara holh kan kalpi lai i vawlei cung Mara holh holh te lai tiah an ruah ve cu. Mizo pawl zong nih hin Mizo holh hi vawlei cung vialte kan kalpi lai an holh a rak foi tuk. A rak foi tuk. Atu ke hna cu Mizo hawikom ka ngeihmi a tlawmte i Mizo kan pa le pawl bawipa an rak duh ning le an kal ning ka zoh te ka duh tuk i Aizawl ka va kal tin te khi kan pa le ka va ton hna. Ka va ton tik hna Israel miphun bantuk an rak um cang. Si tuk la. Israel miphun bantuk rak um cang i a pang palon an zia rak chai i chunglei khan rak i fian ti lo. A pong palon an zia tha cang. Mi nih tha an kan ti timi kha mi nih tha ka ti kha an zia tha cang i Pathian fa simi tangdor nun kha an zuan hnawt ti lo. An zuan hnawt ti lo. Cu ruangah buainak te hna chuah khin Laimi te hna kan than hnik lengmang khi thlen tam tuk cang. Kei hun ah cu Saiha te hna ka va kal tawn i ka tang thong ka zaka 78 pakua thong ka zariat thong ka zakua 80 78 pakua thong thong ka zak thong khat zakua 78 pakua thong khat zakua 80 tiang mu 80 tiang kha kum thum India ka va kal cu an kan zawmtaih tuk Laimi kha an kan zawmtaih tuk kha kha zei ruangah Pathian mi kan si timi an ruah ca kan si thluachuah an comi kha a sang tuk an lang an cang an kan zawmtaih tuk Burma ho an kan ti cule a sual em an kan ti cule an kan zoh ah khin khatik bang an kan zoh cang kha kha thong khat zakua 80 deuh ah atu cu kum 40 vun rau cang ti atu chin chin cun i kha bawipa na kan thim an ti an tla thluahmah lai tla thluahmah lai cun tu Aizawl khi ka va kal hoi Aizawl khi Aizawl an um tani ka zoh tik khin Pathian fa sinak khan phor ti lo Israel mi bantuk in an tuah dih cang Israel mi lungput kha Israel style an lak dih cang kha khuapi nun kha poi lo nain an lungput cu Pathian mi kan sin tiah khan cun Biakam thar an pem ti lo. Hi tu le kan hrin ṭhannak khan pem ti lo sai cu. Hrin ṭhan kan timi cu thlarau i hrinmi cu si kan ti cu khamhfian kan ti ca mu. Khamhfian cu thluak in a fian lai i thlarau hrinmi si ngai lo cun a tlu zong tlu ṭhan kho lai mu. Tu le a tlu a tlu kan ti lo hna mu. Thlarau i hrinmi tak a simi nih cun Pathian fa sinak kha a cawn ahcun a cawn ning te Bawipa na chimh thluahmah ko lai. Chimh thluahmah ko lai. Nawl a ngai ahcun mu Israel mi hna le Bawipa karlak biakam hlun hi kan rel tikah Bawipa thin a hung timi kan hmuh lengmang mi khi nawl ngei lo lawng te lawng te si. A dang nih hman lo. Nawl ngei lo lawng te si. E tu nih kan i Khrihfa pawl cu Bawipa thin hung timi kham ti lo. Bible ca kha Bible ca an kan khar cang cu. AD zakhat in kan phih cang cu. AD zakhat hnu leng kha cu kan phih cang i kan nih cu Bawipa thin hung timi kha aa khum kho ti lo cu. I khum kho seh cu a hung tuk lai cu. Atu lio ah mission cauk te hna cule mission cauk te hna theology te hna cule commentary hna kan rel ah hin Bawipa thin hung lang tuk cu. Lang tuk. Sinain Bible chung dah a khum kho ti lo te a khum kho ti lo. Cute kan Bible chung i Israel mi cungah thin hung ni cu kan thei. Biakam thar ah thin hung cang thei ti lo. Biakam thar cu Paul in a dih cang caah mu thin hunnak langhter lo bak kan si ngakchia te zong kan zoh cang. Paul cu kuat cu zumtu kha te zohkhenhnak te kha si. Bawipa nawl ngeihnak kha an pek lo cu. A cu kuat khi zoh lo zumtu kha te zohkhenhnak lawng te kan chim hna lo maw nan i fian lo maw cucu in post lawng te si cu. Mino zohkhenhnak te lawng si cu. Mah pemh nih nang hmanh phan ti lo cu pemh phan ti lo cu. A ṭha tuk hringhran. Asia atu hram thok i kan hal bantuk khan te kan nih cu Pathian fa sihmanhsehlaw nihin tiang ah hin na van chim lengmang tikah Laimi zong hi Pathian fa sinak le kan Pathian mi sinak a kengmi deuh kan lo. Si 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 si. Curuangah te sini te tu ka chim bantuk in hika ramdang kan kal tik hin te Pathian nih hin Israel mi bantuk in hika hin nawl ngeih rak cawn ding amaw Bawipa na kan thlah tiah na ruah le Pathian tinhmi mu Laimi kan cung Bawipa na tuahmi Pathian tinhmi ah hin tazin na hmuh ning si. Oh, Laimi na vun ti ca mu Laimi na vun ti ca cun si miphun vialte hi Pathian fa sin hnu ahcun nawl ngeih cu cawn bak cu hau i ti. Miphun vialte zei miphun an si zong ah khan Laimi an si zong ah Kachin mi an si zong ah Shan mi an si zong ah Karen an si zong ah cule Korea si zong ah Mizo si zong ah miphun vialte hi Jesuh Khrih nih a kan pekmi Pathian fa sinak ṭhawnnak thiang thlarau hrinmi kan si si ahcun kha kan si cun nawlngei nun cu cawn bak ding si ko. I nawlngei nun vun cawn ah khan zeidah herh ti tu i na vun chimmi te ah khan kan Laimi cu tu ah Bawipa nih a kan thim te kan ti Malaysia in tu ah Mirang ram kan phan dih. Malaysia khi second nation te mu ram hnihnak mu ram thumnak Bawipa nih step in a kan hruai. Laitlang kha ram khatnak an ti, cule Malaysia pawl kha ram hnihnak an ti, cule atu ramdang hi ram thumnak ram thumnak an ti. An step te kha ṭha ngai. Asinain Pathian bia mangtam a tlung lai tim cu a tlung taktak cu. Zeiruangah tangka lawng ngai mangtam tlung bang cu Pathian bia cu an rel ti lo cu. Pathian bia theih lo bakin tangka lawng bakin an duh cun sound kal te lo cu. Sound kal te lo. Atu zong hi kan pa le thapektu tampi an nei ko lai nain an chunglei cu a dam kho lo cu. Lenglei thapek cu chunglei dam cu foi lo cu. Kan pa le nih he than pek lai nain chunglei dam lomi cu an ceih tuk lai. I cuka zawn te cu vancung pennak thawngṭha le khamnak thawngṭha ti ko si mu. Atu Laimi cu kha ram khatnak in ram hnihnak ah kan i thawh ah khin khamnak thawngṭha co zong kan tampi. Kham a fian zong kan tampi mu. Cule Malaysia khan kham a fianmi kan tampi. Cule tu America ram thumnak kan phanh ah khan a fianmi kan tampi. Laimi ca step pathum an kham fiannak kan ton. Laitlang ah zu a ri takmi te hna, a rawk takmi te hna kha Malaysia kham an i fianmi kan hmuh. Cule Malaysia in a rawk takmi zong kha America te hna, Norway te hna kham a fianmi kan hmuh. Kham hi step pathum an kham fiannak tiang kan phan cang. Cu tikah vancung pennak kan lut ti lo. Zia kan luh lo ti cun ti le thlarau in timi kha hrin kan si ti lo. Ka ti sullam kan pemh lo. Thlarau sullam kan pemh lo. Cuka zawn te cu atu zong hi coronavirus a ra mu. I minung cu kan i khuapi dih hi mu. Khuapi ning kal cang. Biatak pek man i tim lo. Pathian bia a pemh taktak mi kan si sia cun coronavirus a ṭih ṭih ding lo. Ṭih ding lo. Zeiruang ah a bia um dih cang. Ka nawl na ngai ahcun ti bak si. A bia um dih cang. Ṭih ding zeihmanh lo. Asia kan ton ahcun na ton zong ah khan a nawl na ngai ahcun tei colh si ko. I atu kan ni zong hi nizan ti ni ah khan Kansas kan va kal lio ah khan tu live kan thlahmi ah khan kan fapa pakhat kha ka dam lo ee a ti cu live ah kan thlah piak. A kan thlah piak cu ka dam lo ti kha kha thaing cu ra ti lo. Ra ti lo. Cu tikah kan nih kha kan dai thlang i kan rak kir ah khan kan ti kan i kholh som yong lai cung ti kan i kholh som lai ngai kan lut hna kan i kholh i a pu kan pe lo i kan ai kan pat i kan vun dat zong kan vun zoh tikah amah kha coronavirus a ton ti si kan ṭih dih cang. Pongkam vialte kan ṭih dih cang. Asinan ti le thlarau in timi kha hrin timi kha kan philh lo sin kha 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 fiang tuk cang. Vancung pen ah pem lo mi le pem mi mu kha kei kei le kan nu tu hi tilum bak kan chuan i tilum bak pon kan i khu i tin mu tin kan i kai atu cu kha tilum nih khan a thami ti si rungrul vialte kha thi dih. Cucu tilum in a tha dih khomi asinain zeidah thah khawh? Kan pum hrawktu COVID-19 a lawng thah khawh. Cu lawng thah khawh. Thlarau timi kha a hau rih. Thlarau cu teh kha hi COVID-19 ruangah harnak kan tonmi vialte kan lungfang vialte thah kho lo. Cucu Thiang Thlarau na ton lo na ngaihthiam khawh lai. Thiang Thlarau na ton na ngaihthiam khawh lai. Amah ruangah si, amah ruangah si na ti lai na ngaihthiam khawh ti lo. Minung kha na puh cang lai. Nangmah ruangah ka zaw, nangmah ruangah ka zaw. Cucu tu khan sa kan fapa nih tu hin phone kan set i ka pa nan dam lo nin ti si maw ti, oh kan dam lo ti, keimah ruangah nan si ti. E nem mam. Nangmah ruangah si lo. Nemmam, nemmam, nemmam. Hi COVID-19 tei a foi tuk ko, ho nan thei lo si, tilum in tei kho si. Rungrul vialte thi dih, Laitlang ah hi COVID-19 ni Laitlang ah tlangrai kan ti. Tlangrai cu Laimi nan tei tuk. Kai hna cu hi tlangrai teinak tilum hi ka hmet ten ka rak ton. Tilum in ka tuah lengmang tlangrai vialte tei dih. Malaria zong tei. Cun TB zong tei. Bangkok zong ah hin malaria ka rak nei. Cu kha bantuk tilum an ka tuah i malaria thi dih ko. Thi dih ko. Cutluk tlangrai teitu kha ti le thlarau kha. Cucu tilum in na vun tuah i ti nih a tei dih cang. Set thlarau cu te kha na lungfahnak vialte kha atu American pawl hi ti le thlarau an hrin lo si ahcun Taluk cungah sual an phawt te lai. An lungfak te lai. Zeidah fak deuh thlarau um lo ruangah a fak deuh te lai. Ti in cun an dam lai nain COVID-19 cu tilum in an dam lai nain Thiang Thlarau an neih lo caah an lungthin dam lai lo i taza nih cuai te lai. Taza nih cuai zeitluk na fah te lai. Mualpho an duh lonak ah an i that ngam te lai. Cutikah tunai kan chim lengmang mi mu pam a tlung kho. Pam a tlung kho. Zeiruangah Taluk nih rawl kan kuat lai lo ti na kuat ti lai lo i pam a tlung kho. Pam a tlung kho. I American pian ei mi vialte Taluk ram ra mi sa cu pam a tlung kho. Pam a tlung kho. Pam a tlung kho. A ṭha taktak i atu zong a ti Laitlang ah a cang cuahmah mi kong ah khan ti atu Hakha zong in a kan zohmi tampi an um. Laitlang zong in vawlei pumpi Laimi nih mu tampi kan zoh caah khan nihin kan nunnak a cang cuahmah mi a si caah hika zawn te hin tuan deuh i kan chimmi ziknawhnak in siseh he aa pehtlaimi bantuk a lomi mu phaisa kan i coihmi a karh in kan i coihmi mu le tahchunhnak ah mi cheukhat nan ruah ve mi cu zia bank ah kan chiah zong ah phaisa cu ti a karh ko cu te zeidah a karh mi tuah cu mu Laimi cheu cu sual le sual lo dah ti si le mu le sual le sual lo kha vum ko selaw nangmah na hmuh ning in kha kha hi kan a karh hi ya mi pakhat tun mer cu Bawipa na kan pek mi chaw le va cu ti zei ka a karh lo tein ti va choi kha a siok su ko hnga lo maw a karh kan tuah mi thil a hin te timi zawn te kha Atu ah cun Laitlang lei cu Laitlang lei in hi tangka karh cu hi Laitlang ah thawkmi si lo Israel mi hna na thawkmi rak si ti si. Judah mi pawl hi Israel mi pawl hi tangka karh an cawi lo Bawipa nih hin vawleicung ram kip ah hin a thah hna, a thihter hna. Thihter hna. An cawi ruangah tangka karh an cawi ruangah a cawimi ma cawimi tangka karh kha an lak. An lak an miak an lak ruangah. Miak lak ruangah. An lak ruangah. Coihtu. Israel mi hna tuanbia theimi nih cun an doi kho lai na. Tu cu kan nih cu Laimi cu kan carel tlawm tuk i Bible ca lawng kan i bochan lai ti tikah cun mu AD zakhat tiang lawng kal kho. AD zakhat nun AD 2000 tiang 1900 kha Bible ah doi kho ti lo. Cu 1900 kha Israel tamain kha Bible ah na va kawl na hmu ti lo. Abraham in Jesuh chan tiang cu na hmu lai nain Jesuh chan hnu ah kum 2000 tiang na hmu ti lo. Hi chungah Israel mi an thahmi tam khawh ning le an cin mi deng lengmang mi nawl nan ngai lo cun ti lo cu si. E kan i tangka tang kan rak kai lio ah khan Venice myo hnai kong te ci tiah na kan cawnpiak i cu Venice myo kong te ci timi cu Shakespeare ṭialmi rak si. Khakha a rak Kawlmi nih an duh tuk. Kawlmi nih an duh tuk. Pamong Khan nih an duh tuk. Tekatu sia nih an duh tuk. Siang sia nih an rak duh tuk i Hamlet te hna kha rak si mu Shakespeare ṭialmi. Khakha Venice kong te ci kha rak si. Israel mi pa cu pa Shylock nih Italy rampi kha tangka cawi. Tangka cawi. Italy rampi kha tangka cawi a rum tuk cang. Venice ah a rum bikmi ah cang. Kongte cia ah cang. A rum bikmi ah can tikah cu lio ah khan ti pakhat pa kha Jew si lomi pa kha rak um. Cucu Jew si lomi pa cu Khrihfa sang la cu. Ani cu Jew cu Khrihfa si cu mu. Khrihfa kha rak um cu Khrihfa pa nih khan mi a bawmh cang. Mi a bawmh tikah cun kha i Shylock sinah a va cawmi pawl kha a miak tam tuk an lak. Cutikah cu pa sinah khan a miak lo in a cawih cang hna. A cawih tikah Shylock nih khan kha pa kha thah duh cang. Thah duh cang. Thah duh cang ca zei tuah? Thah ding khua khan ti si. Khua khan. Khua khan i cu i mi tangka coihtu pa Shylock i a thah duhmi pa cu mu cu pa cu mi bawmtu pa cu Shylock nih zeidah tuah ti sen a tinbaw kha mu a tinbaw kha rianṭuan nih nga tlaitu cu si ve. Shylock ti maw nga tlai ve, amah zong nga an tlai tikah tangka kha coih hna. Cu tikah zeidah tuah, a tinbaw kha va hrawh piak. Shylock nih khan khapai tinbaw kha va hrawh piak. A va hrawh piak tikah cun atu thla dih bia April ni 30 a rak phan ding ni kha a phan ti lo. Ni hra a phan ti lo, ni 20 a phan ti lo, ni 30 phan ti lo. Anmah chan le cun telephone lo cu, communication lo cu mu um lo caah thlakhat a hna a phan ti lo. A hrawh piak cang. Ani nih khan a thei lo i tangka ngei ti lo. Curuangah Shylock sinah a va kal. Shylock sinah a va kal i Shylock bawipa ka tinbaw thla ni 30 April ni 30 phan ding sinain a rak phan ti lo, tu hi ni 15 rau cang i ni 20 a rau cang i curuangah tangka ka chambau tuk i tangka na ka coih kho lai maw? A miang na ka langmi paoh kan pek ko lai, atu na ka langmi paoh kan pek ko lai ti kan pek lai tiah Shylock nih zei a ti cang? Atu kan la lai lo, nangmah bantukin nang atu na la lo, na lang zakat kan la ve lai lo. Zeitik ni na kan cham lai timi ani lawng na ka pek lai i na bia na kam lai ani bak ah cu na kam ni na ka pek lo cun na sa pong khat ka lak lai ti. Taksa pong khat lak ding a tim cang. Taksa pong khat lak lai, a thi ko lai cu mu. Biakam na an tuah. Cu pa nih cun le a tingbaw rak phan lai tim kha ruah cang i tingbaw phan dingmi kha thla tuak cia thla khat a kan pek lai tiah bia kam nih nan thut cang. Thla khat hna cu tingbaw cu phan ti lo, cu an hrawh cangmi cu phan kho ti lai. Cu tikah cun a sa lak mi kha sang. Cu tikah cu pa cu ti a khuaruahhar tuk i thi ka ngam ti lo, thi deng cang. Cu ahcun ti sini nu rak um ti si. Khrihfa sini. Khrihfa sini rak um cu Khrihfa nu cu Portia ti. Portia nih zeirong na ngaihchia tiah a hal cu pa cu. A hal tikah a Shylock bawipa cu tangka ka cawi. Atu kan la lo, mi tu na la lo caah na nang na zia ṭha i mi atu na lak lo caah ka zong kan la ve lai lo. Sinain na ka cham ni ka duh. Ani bang na khia lai, na ka cham kho lo le na taksa pong kha ka lak lai. Tiah min a ka thutter i kei zong elo ti min ka thut i ka ti maw phan ti lo i. Cucu a ka lak cang lai a ti. Persia nih kei min kan bawmh lai ti. Bawmh lai ti kha na min thumi ka pia na min thumi za pia i na taksa pong kha ka lak lai ti. Kha va kal u si ti an va kal. Shylock sin ahcun sini nu nih cun Persia nih cun a hal. Kha bawipa hi pa he bia nan kam hi si ko maw ti a si. Hi ni hi thla hi ni ah na ka pek kho lo sin na taksa pong kha ka lak lai ti na ti si maw ti aw. Sia atu cu na lak ding sang i na lak lo ah teh na lak ngam lo ah teh a taksa pong kha na lak ngam lo ah teh mu zei na kam a ti ve. Ka ngeimi ka pek lai ti a ngeimi vialte. A taksa pong khat ka lak ngam lo ahcun a ngeimi vialte ka ngeimi vialte ka pek lai ti. Kha min thu ve ti elo min a thut dar. Min a thut dar i min an thut. Kha na ca ning te na lak lai. A taksa lawng lawng na lak lai, a thi na lai lo. Ti cang. A thi dur khat na lak na lak sia cun nangmah kan in thah ve lai. Ti si tikah cun thi lak lo taksa kha lak kho ti lo i a sung dih ti si. Curuangah amah thinak ah phan ti si. I cucu Shylock kong mu. Atu ah Germany nih Israel an thah dihmi khi tangka kha an cawi tuk ca si ti si. Tangka an cawi tuk ca. Kan nih kha kha bantuk kha pem lo mu. Bawipa nawl ngei lo lei kha pem lo zei lo le Pathian nih ka miphun hna ka dawt ti Jeremiah dawt tuk na mi a thah hna te ti lama. An nawl an ngaih lo tuk ruangah khan thahmi hna si e. Curuangah Pathian mi kan si ti men kha ngah lo. Pathian mi an si hnu a nawl ngaimi kha duh bak. Si bak. Kan nih zong Pathian fa kan si ti men ngah lo. A nawl ngaih bak a duh. I a nawl ngai lomi cu tu ah nan fale nawl ngai lomi khi zei bantuk dawtnak nan pek hnga? Fale nawl ngai lomi dawtnak pek zeitluk na har. A har bak. A har bak. Si bak. A har bak. Kha si mu a lawm tuk. Si a ṭha taktak. Ah si hal ding a ṭha tukmi um nain sau deuh kan kal dingmi a si caah khan kan rau deuh rau deuh dawh in kan um le ka pa zong van i din deuh selaw tuzan cu cu vial si rih selaw hika hmun ah live rak ngaimi vialte atu a chimmi vial ah khan thazaang tam tuk nan ngah hrimhrim ti zumhnak ka nei. Pathian bia timi cu ka khat zong khan na cohlan thiam ahcun na ca nunnak petu si. Thaizan zong ah hika hmun ah ton khawh na zom ṭhan lai. Bawipa nih umnak cia lam hruai ko hna seh. Amen. Amen. Ka lawm tuk ee. Thadam tein. Hallelujah.